I'm giving you something that you need to chew for the whole year. I'm giving you intfo lengifuna kucela kutsi mase sebachamuka bagibela ibhasi bonile. Ujabule uzubazube ukuthi bagibela ibhasi. Babe bangazange sebayigibele, baze abhale ukuthi kwekuqala empilweni yakhe ugibela ibhasi. Ngisho emntwaneni azange asayigibele, ugibela namuhla ngoba abantu sebafuna change. Yena unetinkampani letilutha le economy. Lokugibela ibhasi ahlale nawe uthi lala lulata ngwengule. Uthi mase ucabanga kubajabulela, cela kukunika into lekumele ukuthi uyikhumbule ukuthi bakubribe ngekugibela ibhasi nje. Yini yakho labayithathako? Bathi bethe bakhipha 50 rand bamnika gogo wakho ukuthi ukhulume kahle ngetinkundla. Le ngqondo yakho ifana ibe nento lethi banginika lo 50 rand nje, is it a fair trade? Yini yami labayithathako njengoba mina kubo ngithatha 50 rand? Ngifuna understand ukuthi why am I giving you nakule ngifuna ukukunika kona, so that you will be able to say no, I decide to be deaf to them. Ngikhetha ukuthi ngingabeva noma bathini. Bayangirape, they want, bayangibribe, they want to steal more from me. Bathi bathishayela tandla baphuma ku front page bathi sithole 6 billion kasakho ngoba oh instead of 4.3 ngoba sivale emaDubai la Swatini, savala petrol laseMozambique. Ube wathi ukuthi bathini lo 2 billion lo difference ubita ukuthi wena ungasakhona ukuyithenga i-import, bahambe bonke lebe bathengisa imoto bothengisela iSuthu, ungasakhona ukuthenga i-import otawulima ngayo, lotawenda ngayo, lotawuthatha ngayo umkakho masakhulele afuna kuyobeleka ngoba bona bethe nama ambulance. Siluze njengoba bathola lo 2 billion, sine kule frustration yamaSwati labayitholile nale level abayikhulisile. Ngibani labesathenga ngemali lenengi ngileli Swati? Ushatanda usukwendeke kahle ngoba kule sakakho sipatshi ku-edeke 2 billion, uku-edeka lo 2 billion lamaSwati kulesinqumo losithethe sekuvala timoti wona. How much business activity or economic activity has been compromised? Life impilo ke bangala bafile ngokuthi akusasebenteki. Bangaki labangakhona ukusukumisa amabhizinisi labe kudzingeka imoto wanakho? Bangaki? Ufuna celebrate lo 2 billion clippy? Not this time. You lied to bogogo nabomkhulu, you cannot lie to this generation. We are very clear, we want democracy, we want liberation. Naka nayintfo nayo, naka labogogo, nake lesive lesifa eNazarene, sife kahlathi, sife esibhedlela lokuthiwa they died. Mina ke ngilothi kuwe, they didn't die, they were murdered by the state. Basondwe state. Uthi lo mina ngiya-exaggerate. Get my point clear. Esibhedlela kushoda kuze kushoda ngisho indengane yekuthi ayinathe kungikhona tondla liphilisi, let alone le mithi kude. Umuntu lobulewe ngilokuthi kude umuthi la, uthi fele noma usonziwe? Answer is simple, bekungumsebenzi walo ukuthi kube nemuthi ne-treatment, wangawubeki, wahamba wokwakha lihhotela lakhe, wokwakha i-airport. Hhayi ukuthi bekude imali ibe khona ngalokuthi yena unayo indlela yokuthi lapha then abafe lapha. These people who are dying in our hospitals, they are not dying, it's not natural death, they are murdered by the state. Uma mina makwami kugula kwakhe ngiyaloke naye eSwatini, kungifundisile ukuthi bogogo bafa njani. Wami waba na nesikhathi lesidze athole treatment, nganginayo imali, I had to go to South Africa. Laba labaningi labethe emadvodzana ke la labanakekelako lazame bozuka labafako labangaka. Mawufuna kuvuma le bribe le kwawena ogula, the state will kill you. It is now or never. Basibribe nje, what are they taking from us? Remember, labafundi labafunze bagraduate, sebaqedze graduate, bahamba bosebenza efemini, bosebenza ePick and Pay. Uma uthatha le bribe, utawuphuma graduate wakho umntwana wokwenda lokho. So education is key. Bathi bantwana ngifunzeleni ngoba siyababona labacedzile babe emakoleji bahlupheke njengathi. Kungcono kuba sigebengu ngoba ungabasigebengu into lefuna abantu babe ngiyo uyimaketha ngokuthi le qualification yayo ibe netithelo letinhle. When you want to give up, think of those people. Ngicela ukuthi ukhumbule. Masofuna kukhohlwa kuthi lapha emafemini labo sisi bahola 1.5. This is very sad. Le fema le levule loku la ivulile nase Emelo, baphathi bayo yinye banye. Same job is done in Emelo and in Swaziland. In Swaziland, for the same job, leli Swati linikwa 1.2. In Emelo, the same fact, for the same job, lolo sebenza khona unikwa 3000 ngenyanga. Same company, different conditions, ngoba ngale kune democracy, batiwa abantu, awufiki ubaqaphati. Bese lamaswati asuka la abuka le difference ukuthi engale times 2, ayosebenza le eMelo, ayabhaqa ede nama permit, bahlala emahulumbeni, bafuna le mali kude. Lo hulumende lo bacabangela ukuba baguquke lapha emafemini, babe dingwadla, bathemse ngemtimba, bakhushina le mali yokuthi ngithola 1.5, angitholeke indvodza letangikhavanisha lokunye kuze ngiphile. When you want to give up in this cause, do you want the government to keep doing that? You think you've done enough fight? Please, I'm begging you. God has trusted you to save our sisters and brothers labalalwa lapha kumathapha. Hayi ngoba bafuna gamblana tale gamblana, hayi ngoba bafuna, ngoba lo hulumende wemuntu munye asigcilata. Sengicetha, ngicela ukhumbule nawo naba bobo prime minister labaqala nga-1968 labachamuka ekhaya linye: Makhosini Dlamini, Maphevu Dlamini, Mabandla Dlamini, Mbhekimbi Dlamini, Msotsha Dlamini, Ngobet Dlamini, Umbilini Dlamini, Ngubhanabas Dlamini, Ngi-AT Dlamini, Mandulo Dlamini, Ngicleopas Dlamini. All these prime ministers likhaya linye, ngoba abantu eSwatini ngulomndeni lokwatiko ukuthi njengoba ungwala khaya, ngidakutshela ukuthi le mali le ngiyifaka la, le mali le ngiyifaka la. If you say let's leave this thing ukuthi abachubeke basi-own, we are the last absolute monarchy. Ngalamanye ngicela ukusimplifya lokho, wonke umhlaba bonema-absolute monarchies vele bowuphethwe ngebuchwaga, kwaliwa yonke le ndzawo kuze bukwenteka insandvo yebantu. Kusele thine sodwa, banyanyiswa ngiloko. Kusele thine sodwa lesoloku sing-absolute. Bayati nje ukuthi tilima tisetinye ke konke lo mhlaba letsamvuma naku ukuganga nawo ngulamaswati, kuthiwa yintsandvo yethu. Siya kukhumbule lokho. I'm sorry to use this strong language. Baganga ngathi, are raping us. Ngithi sodwa tilima kulomhlaba. Makuthiwa the last absolute monarch, bese kuthiwa siyajabula, siyahleka. No, that's the narrative they're sending outside. Khumbula kuthi ngithi umhlaba omkhulu kangaka, tilima ngithi sodwa, siyakuvuma lokho. It comes to an end. I want you to be inspired and know the cause you are taking, the entire world had to take. Amandla, the cause we've taken is a cause the people of the world had to take.